Bathok ela si Rama menyang Solo leh oleh payung mudha mak jendhet lolo bang wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit yo tarik yo Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Seluku bata ilahi sirama menyang Solo oleh payung muda macet lolo wong mati ora yen badeni budayan urip oleh aduin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku bata ilahi sirama menyang Solo oleh payung muda macet lolo wong mati ora yen badeni budayan urip oleh aduin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku bata ilahi sirama menyang Solo oleh payung muda macet lolo wong mati ora yen badeni budayan urip oleh aduin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku bata ilahi sirama menyang Solo oleh payung muda macet lolo wong mati ora yen badeni budayan urip oleh aduin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku bata ilahi sirama menyang Solo oleh payung muda macet lolo wong mati ora yen badeni budayan urip oleh aduin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku bata ilahi sirama menyang Solo oleh payung muda macet lolo wong mati ora yen badeni budayan urip oleh aduin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku bata ilahi sirama menyang Solo oleh payung muda macet lolo
menyang Solo lah oleh payung modho macet ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim ruku wato elo sira menyang Solo lek oleh payung modho wajib ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku pato elo sira menyang Solo lek oleh payung modho macet ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Sluku pato elo sira menyang Solo lek oleh payung modho wajib ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku pato elo sira menyang Solo lek oleh payung modho macet ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku pato elo sira menyang Solo lek oleh payung modho macet ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku pato elo sira menyang Solo lek oleh payung modho macet ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku pato elo sira menyang Solo lek oleh payung modho macet ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sluku pato elo sira menyang Solo lek oleh payung modho macet ditololo wong mati ora upayan mateni bocayan urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya
ku bato ilo sira momong nang Solo lek oleh payung mudu ajeni lolo lomba wong mati ora upayan umpamaten bocah yen urip golek duwe.
Sarira nirane lutira pamre